pikir aku punya knalpot. Saya tidak mengecek. Emang ini knalpotnya jelek. Dengerin. Cuma kayak gitu. Iya. Apa truk elit knalpot sulit. Ayo ganti baru, Bapak. Ganti baru, ayo mau pakai knalpot apa? Aku udah dikatain sama kamu. Ganti ayo. Ya, diganti ya. Ayo. Makanya teman-teman yang cocok buat truk macan Madura ini diganti knalpot apa? Knalpot yang gede apa knalpot yang bisa popcorn? Kalian komen ya di komentar. Pokoknya teman-teman ya, aku manut kalian ya. Kalau kalian banyak yang komen knalpot itu nanti aku borong pokoknya ya.